Czy wyszli może, bo tak by dokładniej było, rozpoczęły swoją działalność w zespole regionalnym Olszowianie, choć teraz już przygrywają również zespołowi Korpieloże ze Skrumielnej Białej. Prymistką jest Julia Cichańska, natomiast Emilka, Madzia, Lena są w tejże muzyce. I w ich wykonaniu usłyszymy krakowiaka weselnego, polkę i walczyka. Zapraszam, muzyka z Olszówki Julii Cichańskiej.